Chers amis, bonsoir. Je vais partager avec vous des récentes découvertes scientifiques. Vous allez me dire, oui, mais c'est trop simple, c'est des choses qu'on connaissait déjà. Et puis, vu la présentation, ce n'est pas avec des ultra-montages, avec des documents, seulement je vous l'annonce comme ça. Un soir, oui, chers amis, c'est souvent les choses les plus simples qui ont la plus grande valeur. Mais l'être humain de nos jours est un être hypocrite. Il veut des présentations. Il aime les apparences. Moi, je vais vous dire une chose simple, qui ne coûte pas cher. C'est le meilleur médicament au monde, avec lequel tu peux capter l'énergie vitale et tu crées l'énergie vitale en toi. Mais c'est trop simple, tellement simple que vous n'allez pas croire. Quel est le meilleur médicament contre les maladies cardiaques, les cancers et bien d'autres? À votre avis? Je vous laisse méditer. C'est écrit, c'est des découvertes, c'est prouvé. Vous n'allez pas croire, parce que c'est trop simple. La vérité, pourtant, est tellement simple. Vous savez que on a découvert du cholestérol dans les artères. On a dit, oui, c'est le cholestérol qui est responsable des maladies cardiaques. Parce qu'on l'a découvert. Moi, quand j'étais étudiant en troisième année de médecine, on a eu ça à l'examen. Décrivez, pendant l'examen, décrivez le processus de l'athérosclérose et décrivez la plaque d'athérome, les ruptures ou des plaques. On peut saigner, faire des hémorragies intraplaques et c'était vraiment la grande science. Mais non, chers amis, on vient de constater que ce qu'on voit dans les artères au niveau des plaques, c'est une conséquence et pas une cause. Conséquence, cause, feu, fumée. C'est parce que tu es sédentaire, parce que tu n'es plus chasseur-cueilleur, parce que tu es là assis, et moi le premier là. Quoique, avec les montres connectées, eh ben, je crois que je fais bien mes 10 000 pas par jour quand même. Hein. Et je suis en pleine forme, malgré 40 ans de travail et des gardes en réanimation. Chers amis, c'est simple. Ne soyez pas sédentaires, bougez et faites ce que vous aimez. Je ne peux pas dire le sport, parce que le sport, ça impose que tu changes de tenue. Tu peux faire avec ton tenue de travail ou tout ce que tu veux, regardez. Juste bouger, bouger. C'est simple. C'est manger moins et bouger plus. Surtout le soir, ne mangez pas trop, sinon vous allez ronfler la bouche ouverte. Pour ne plus ronfler, tu mets un sparadrap. D'abord, tu observes ton mari ou ta femme. Hier, j'en ai eu plusieurs. Au lieu de donner des coups de poing, tu mets un sparadrap là. Je vous avais fait déjà des vidéos là-dessus, ça je le rappelle. Je ne fais que rappeler. Il faut respirer par le nez, pas par la bouche. Tu magnétises l'air. Quand tu cours, quand tu marches, quand tu fais ton sport, pas trop violent. Voilà. Voilà, c'est la dernière découverte et c'est le meilleur médicament. Mais c'est trop simple et vous n'allez pas le faire parce que ce n'est pas trop bien présenté, parce qu'il n'y a pas de grands professeurs de médecine. Et pourtant, c'est des instituts de recherche, notamment des assurances vie, des compagnies d'assurance vie qui l'ont fait aux États-Unis et un peu dans les pays nordiques, là, scandinaves. Ils l'ont fait. La compagnie d'assurance, maintenant, quand tu t'inscris, ils te demandent des choses. Ton poids, si tu fais une activité, machin, vous voyez. Bon, allez, je vous ai préparé quelques clips, vous allez voir, partagez, c'est amusant. Faites toutes choses dans la joie. Même si on est là, ma vidéo de ce matin, on est... Tiens, bah, j'ai pas pris le micro. Oh là là, j'espère que ça... Ah, maintenant, je l'ai oublié, franchement, pour faire... Vous voyez, il était sur la table, j'espère que ça va capter. Bon, on va voir. Ok, allez, un petit montage sur le smartphone même, hein, tout de suite. Bien, voilà, chers amis, comme je vous avais dit,
pour prendre la bonne décision, il faut être en forme, il faut faire du sport, là, vous voyez. Est-ce que vous faites vos 5 km chaque jour? Voilà, c'est le week-end. Je vais, pour vous motiver, j'ai fait des petits montages pour vous motiver, donner envie de bouger un peu. Chers amis, dans le temps, l'être humain était dans la nature, il faisait la chasse, il chassait, il courait, mais maintenant elle est devenue sédentaire. Divan, télévision, publicité, voilà. Bon, allons-y, regardez un peu ces gentils compagnons. J'espère que ça va vous donner envie de bouger, d'accord? Alors je me filme moi tout seul, je vais couper ça. Hop. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it. Seems crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.